Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachisanu la Mulungu wa 23 pa chaka, ndipo ndi pa 12 September chaka cha 2025. Lero tikuyamba kuona kalata yoyamba ya Paulo yomulembera Timoteyo, yomwe ndi kalata yofunikira kwambiri kwa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, achikhulupiriro komanso moyo wathu umene timaukhala kwa wina ndi mnzake. N'chifukwa chake mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yoyamba yolembera Timoteyo, mutu wa 1 ndime 1 kulekeza 2 kudzawerenganso 12 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mai Olivia Tukula, a Catholic Women Association, kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo namba 16, chauta ndiye chuma changa ndi cholowa changa. Ndi pa stanza yoyamba, pa ndime yoyamba, tikamva kuchecha anena kuti mundisunge inu chauta, pakuti ndinu kothawira kwanga. Ndimauza chauta kuti inu ndinu mbuye wanga, ndilibe chinthu china chabwino koma inu nokha. Chauta ndiye chuma changa ndi cholowa changa, tsogolo langa lili m'manja mwanu. Ili ndi pemphero la munthu amene alibenso kwina kopita. Tikukamba za munthu amene watsegula mtima wake, wamulola kuti Ambuye aziyendetsa moyo wake. Ndelero akunena kuti ndilibe kwina kothawira, chifukwa inu chauta ndiye chuma changa ndi cholowa changa. Mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera. Tikuwerenga mutu wa 6 ndime ya 39 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku St. Peter and Paul Natenge Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu amkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Timoteyo. Ndine Paulo, mtumwi wa Khristu Yesu, monga adalamulira Mulungu mpulumutsi wathu, ndiponso Khristu Yesu chiyembekezo chathu. Ndikulembera iwe Timoteyo, mwana wanga weniweni mchikhulupiriro. Mulungu Atate ndi Khristu Yesu Ambuye athu akukomere mtima, akuchitire chifundo ndi kukupatsa mtendere. Ndikuthokoza Khristu Yesu Ambuye athu, amene anandipatsa mphamvu pa ntchitoyi. Ndikumthokoza pondiona okhulupirika nandipatsa ntchito yomtumikira, ngakhale kuti kale ndinkamuchita chipongwe, kumuzunza ndi kumnyoza. Koma Mulungu adandichitira chifundo chifukwa ndinkazichita mosadziwa, poti ndinali wopanda chikhulupiriro. Ambuye athu adandikomera mtima koposa, nkundipatsa chikhulupiriro ndi chikondi zimene tili nazo chifukwa chogwirizana ndi Khristu Yesu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawaphera fanizo adati, kodi wakhungu nkutsogolera wakhungu mnzake? Nanga onse sagwa mdzenje kodi? Ophunzira saposa mphunzitsi wake. Koma aliyense pamene watsereza maphunziro ake adzafanafana ndi mphunzitsi wake. Umaoneranji kachitsotso kamene kali m'maso mwa anzako, koma iwe osaganizako za chimtengo chimene chili m'maso mwako momwe? Ungamuze bwanji m'bale wako kuti, m'bale wanga, tayima ntakuchotsa kachitsotso kali m'maso mwakoka, pamene iweyo sukuchiona chimtengo chimene chili m'maso mwako momwe? Iwe wachiphamaso, yamba wachotsa chimtengo m'maso mwako,
pamenepo ndiye udzatha kupenya bwino kukachotsa kachitsotso kamene kali m'maso mwa m'bale wako. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera, lero tikuyamba kuona kalata yoyamba ya Paulo yomulembera Timoteyo. Pali makalata atatu amene amatchulidwa kuti makalata autumiki. Kalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteyo, kalata yachiwiri komanso kalata yolembera Titus. Nchifukwa chani makalata awa amatchulidwa kuti ndi makalata autumiki? Chifukwa anali kulembera azibusa anthawi imeneyo kuti angagwire bwanji ntchito yawo yosamala msambi wa Ambuye. So these were letters, these were epistles written to pastors how to take charge of the flock entrusted to their care. Nchifukwa chake tikaitenga kalata imeneyi ya Paulo yoyamba kwa Timoteyo imaombedwa mkota kuti ndi malangizo pamene angaphunzitsire. These are instructions to teach faith. Chachiwiri, kalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo ikufuna kumulimbikitsa kuti angatsutse bwanji anthu amene akuphunzitsa chiphunzitso chabodza. Pakati pa anthu amene Timoteyo anali kuwatumikira panali ziphunzitso zabodza zosiyanasiyana, contradictory gospels to what Paul had preached to the people. Tisaiwale kuti Paulo adakumana ndi Timoteyo ku Listra komanso ku Derbe. Choncho anthu ena poona chikhulupiriro cha Timoteyo amene nthawi adali wachichepere adampanga recommend. Ananena kuti Paulo, ngati mukufuna munthu wogwira naye ntchito ndi mwana uyu Timoteyo. Ndikuchita chidwi ndikunena kuti anthu ndi amene adachita kumpanga recommend Timoteyo kuti Paulo, ngati mukufuna munthu wogwira naye ntchito ndiwe. Can people see my behavior and recommend me to God, not only to fellow human beings, koma kunena kuti Ambuye tamandalitsani mtumiki wanuyo, tamandalitsani mwamuna wangayo, tamandalitsani mkazi wangayo, tamandalitsani MP wathuyo, tamandalitsani soso wathuyo, tamandalitsani makolo athuyo. Ambiri tu anthu m'malo moti panga recommend even kwa Mulungu to fellow human beings amatidandaula chifukwa cha makhalidwe opotoka, makhalidwe onyada, makhalidwe odziyenereza. Ndeti kunena kuti Paulo amamulembera Timoteyo to counteract chiphunzitso chabodza chimene chinali pakati pawo. Nthawi imeneyo anthu ena amangolimbikitsa ziphunzitso zopotoka, ziphunzitso zongofuna kudzilemeretsa. Leronso titha kutero kuti kalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo ndiyofunikira chifukwa ziphunzitso zabodzazo zikadali pakati pathu. Chimodzi mwa chiphunzitso chabodza ndikufuna kuti anthu azikonda Yesu Khristu ouka kwa akufa, koma ndikudana ndi Yesu Khristu opachikidwa pa mtanda. You cannot bear witness to the risen Lord without loving the suffering Lord, without loving the crucified Jesus. Nchifukwa chake the crucified Jesus timampeza mwa anthu osauka, timampeza mwa anthu amene akulira, timampeza mwa anthu oponderezedwa. Koma taonani atumiki ambiri masiku ano timakondwera kumangolalikira anthu zokoma, zoseketsa, zolemera, zopata chuma, basi Mulungu opatsa, Mulungu otere. Koma za Mulungu ovutika, za Mulungu olira, za Mulungu amene akunyamula mtanda ambiri sitimafuna tilalike. Paulo kudzera mwa Timoteyo akutilangiza tsiku la lero kuti tidane ndi ziphunzitso zabodza. Tikabwera mawu oyamba proper tsiku la lero amene ndi chapter 1 verse 1 ndi 2 komanso 12 ndi 14. Tikuona zinthu ziwiri zododometsa. Choyambirira Paulo akuyamba kudzichita introduce. Akuti ine ndine mtumwi wa Kristu. I Paul, an apostle of Jesus Christ, and Timothy as a child in faith. Pali zinthu ziwiri pamenepa. Choyambirira Paulo anali munthu ophunzira. Paulo anachita zinthu zambiri. Koma taona ni dzina limene akudzipanga nalo introduce kwa Timoteyo. Zikundikumbutsa nkhani ija ya Mose. Kuti Mose atapanga zonse, watulutsa Israeli ku ukapolo, wachita zambiri. Koma kuti dzina limene adamwalira nalo Mose, adamwalira ngati mtumiki wachauta. Akuti apa ndi pamene padafera, padagona Mose mtumiki wachauta. Inu ndine kawiri mayina amene timafuna kutchuka nawo ndi mayina amene ndosagwirizana ndi chipulumutso chathu, ndi mayina osagwirizana ndi chifuniro cha Mbuye wathu. Ndiye timapatsana mayina, tikudziwana anthu tili ndi mayina osiyanasiyana. Paulo chimene akuchidziwa kuti kupatula dzina lakelo iyeyo akudzimva ntchito imene amagwira. Ine ndine mtumwi. Can I do the same as a priest, calling myself a servant of God, an apostle of Jesus? Can you do the same inuyo nkudzitchula kuti ndine mwana wa Mulungu, ndine mtumiki wa Mulungu, ndine mpostoli wa Mulungu?
muona kuti ambiri mayina amene timagwiritsa ntchito ndi munthu wamkulu, komatu wamkuluyo tikuzidziwa zimene zidabweretsa dzina loti munthu wamkulu. Ndinodala anthu atakutchulani munthu wamkulu nkhani ya chikhulupiriro. Kenaka akumutchula Timoteyo kuti mwana wanga mchikhulupiriro, meaning akumupempha kuti nthawi zonse uzikula, uziphunzira. A child must keep growing and learning. Ngati kamwana kangokhala pamodzimodzi stunted, zimakhala zokhumudwitsa. Choncho Timoteyo pamene akulandira mthengawo komanso udindo umenewo anali ndi ntchito yoti azikula mchikhulupiriro chake, asadzitenge kuti wafikapo. Ambiri timalephera kupanga proceed in life because we think tidafikapo. N'chifukwa chake Ambuyeso muthenga wabwino akunena kuti kodi wakhungu nkutsogolera wakhungu nzake, nanga umachotseranji kachitsotso kamene kali m'diso mwa nzako kuyiwala chimtengo chimene chili m'maso mwako. This is an exaggerated comic from Jesus. Nzachidziwikire kuti munthu sungatenge chiroko chipika nkuyika m'diso, koma kunali uthenga kuseri kwa mawuko. Chimene akufuna kutanthauza nchonena kuti sinde kuti tisamadzudzulane ayi, koma nthawi zina anthu timabisa zathu, nthawi zina timasiya kufoka kwathu, nthawi zina timakwirira zathu zimene zili gray areas, koma timapanga amplify kufoka kwa ena. Ambuyesu lero akunena kuti tikhale anthu amene tikudzudzula ndi chikondi, pozindikira kuti nafenso tili ndi zofoka zathu zosiyanasiyana. In fact, tiziyamba kwakodola ena, kwapempha ena kuti ngati akuonamo chitsotso m'diso mwathu athenso kutichotsa. Sitikungoonena nkhani ya chitsotso, chitsotsochi chikuyimira zofoka zathu. Tili ndi makhalidwe osiyanasiyana. Anzathu amene mudapangako psychology mudzamva nkhani ya Johari's window. Pali zinthu zina zimene ndimazidziwa ine mwini, koma pali zinthu zina zimene amandiona mwa ine ndi anthu ena. Ine ndithu amadzitenga ofatsa, anthu ena akundina ndine onyada. Ine ndithu amadzitenga olimbikira, anthu ena akundiona kuti ndine waulesi. N'chifukwa chake tikakhala ife atsogoleri mu mpingo, atsogoleri ku dziko, atsogoleri m'banja, it's better kumapanga seek feedback. Mumandiona bwanji, muganiza ndingapange improve bwanji. Inde anthu ena atha kutiuza mwachipongwe, koma believe you me, kunja kuno aliko anthu abwino amene angatiuze kuti zakuti mmapanga bwino, koma zakuti bwanji ine mukadapanga kochonje. Popita ndi nthawi titha kumadzipanga improve. Koma ambiri mwa ife timayiwala zofoka zathu ndi kuyamba kuona zipika zimene ena anyamula, ife titanyamula migolo ya zipikazo. Choncho pamene tikulingalira mthenga wabwino, tili ndi chitsanzo champhamvu mu uthenga wabwinonso. Mwana olowelera uja, the prodigal son, sanadikire wina amuuze za mavuto ake. Anali yekha kunena kuti ndikusaukiranji, basi ndibwerera kwa tate wanga. Kuti tiyambe kudzudzula ena moona, ndi pamene tokha tiyamba kumakhala pansi ndi kumalingalira za moyo wathu. Examination of conscience, ndayima potani, ndili potani, nanga ndichite chani kuti Mulungu akondwere nane. Monga Timoteyo uja, tiyeni tikhale nawo mtima oti ena azikondwera nafe. Inde siwo sangakondwere nafe, komatu wamkulu amene tingamkondweretse ndi Mulungu. Monga Paulo uja, tinyadire kumadzitchula atumwi a Mulungu pochita zimene Mulunguyo akutituma tsiku ndi tsiku. Tikufunirenitu abale ndi alongo tsiku lopambana lachisanu la Mulungu wa 23, tisayiwale sabata yamawa tikuvota. Tipitilize kupempherera dziko lathu, kupempherera mpingo wathu kuti Mulungu atipatse atsogoleri abwino, atipatse atsogoleri amene developmental conscience, kuti potero ulendo wathu operekezana ku chipulumutso uzikhala ofewerako pamene tikuyenda mdziko ili lotchedwa Malawi. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.